Kardom, neli men Panchingai Langratane, lapen pini ladak Karbi Anglong lapen Meghalaya ahoi alongsi dolo, lasi ladak Sabuda BOP alongsi dolo, lasi lapu lake Meghalaya alongri lo, lapen ladak non neli kedo bom lake Meghalaya alongri lo. Lasi itum langpon sinang, ko-an kelang me, ko-an ning kangsam ma labangso Karbi Anglong alongri lapen Meghalaya alongri aso a-border along monit atum kedo kethak pen danglok alanglitum kai kereng-i itum langpon sinang. Pirthe adang alongri tin ta adui ahoi mate boundary dorep. Lason thakthaksi Assam alongri keparlo Nijang Karbi Anglong pen Meghalaya alongri sitame adui ahoi do. Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency keparlo Sabuda pu adim alongsi longle kachiplak mate ahoi angthek paklanglo. Lasonsi Sabuda along sorkar pen raikom saikhi akenangsot pu mathasi hadak border outpost mate BOP ta padolo. Border kahumri dam ahut hadak BOP arai malom pherangke lapen hadak kedo amekar atum pen lang keso jun pen mesen mesen alam chethan ponlo. Meghalaya ahoi kedai kedo arong tin sitame kedo ining ingsamjin. To, Khasi se. Khasi. Te satu sapi. Ta bab tri kunsil nga ya nga o bai. Pe ya kama. Kano kama basa. Ladam dei kama kama katawar kani long phik Assam kuman si dak tawar Meghalaya ni. Dem dei mo kata. Te kam no pa. Ne khaji ha. Nga phi ju pen pau ka jikai bidesta ka no ro ka jikai sniu. Non ladak labangso adolong mate labangso atovar lake pu abangke Meghalaya pen kevang tovar lo, lapen ahin pen Assam mate Karbi Anglong ahoi along lo, lasi labangso itum theklongji labangso aroi lake Umtingkong aroi pulo, pu athak ke Umtingkong aroi lo, lapen labangso aroi thakthak pu abernat ke Umler pusi hanglo. Lasi labangso aroi pen ajoksi Assam lapen Meghalaya ahoi lo. Lasi hako ko penta kachethaklo pusi inut banghini pen neliphan nangthanlo. Lasi ladak itum theklong, long-e thangnat along-e ta thekpon longledetlo, lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan choningri lake dak long-e itum nangkesomji aphansi neli choningrilo, lake ladak ke isi long-e kebi nangji adim lo, lasi non mat ke nelitum theklongledetlo, ladak kopi tong ketok lone, lapen koson tong ketok lone nelitum thekpon longledetlo, lasi neli majok sitame nangtum aphan nangthan pachini thekthedetlo, lasi lason thakthaksi Karbi Anglong ahoi lapen Meghalaya pen ahoi sitame kachini, kadokave tame kachini meksi kemeji, lasi neli jok sitame ladak Sabuda mate Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along BOP mane border outpost along pen masapso aber vangchetsi labangso aroi thekpon longlo, lasi labangso aroi pen ajoksi pu hini a-state sitame kachethak aroi lo. Lasi hadak botor bokan kaiketa non amat ke mesen. Longle kemepik ajok asontin le tiki sita mesen. Haladak kedo arat atum birik, hanso, tharmit, thoithe, bonghom, arphek lapen ason ason athesere katiki pen ale chepalong-ilo. Lasi haladak Kananthar pu ilong amondoli do. Kananthar pu ke Mizo alam pen Kanan kimi. Christian atum akekroi ateng ke Kanan lake isi longle achok kemenei ahavar lo lapen kachotiki asontin ta arong lapen athe ta mesen adim lo pusi kipudam. Kanan ahavar along kedo amonit atum a-ok apran mesensan lapen ingtang vutvat. Apheng kedo lapen arje ta mesensansi ke-ong. Lason thakthaksi haladak Jatalongpo adim pen damchot lote Khasi, Karbi lapen Gorkha akhei atum mesen ingsamjin pen rong rup kabuchedam theklongji. Aphrangsi neli nanglitum aphan, KAT News lapen ke News First, nanglitum aphan neli isi ning aklong kechoro alam. Lahelo nanglitum dak an kachipiduk non dak ilitum, Meghalaya lapen ke Assam, Karbi Anglong, ahoi adim nanglerok abangke, kamanghu meme, tovar nangkatikdar, nanglitum nangchipiduk pon nelitum nang ning aklong pen chorolo. Lapen ke nelitum dak non amat ke Sabuda BOP alongsi do. Lapen ladak, haladak helo itum, Umtengkong pu adim, Meghalaya border, lapen itum, Assam border lo, Karbi Anglong district. Lasi lahai non amat ke itum akesung thangta avelang. Peacefully pensi dobomlang. Lapen nohok pen ta itum akaprek kaprek a-border abang neli chinidamde seta dak non amat Ri Bhoi district pen ke, Ri Bhoi district pen Karbi Anglong district, ahoi adim abangke non amat ke akesung thangta avelang. Lasi un-an abangke neli ahin pen kachiningri abangke non amat nelitum dak Khasi do, Karbi do, Nepali do, lapen un-an Karbi Anglong Autonomous Council pen, ajat, ajat a-development nangpi asonte nelitum, alanglitum aphansi choro parji, lapen non amat ilitum dak Meghalaya pen ta, alanglitum do tahai, seta non amat ke itum dak Karbi Anglong ahin pen nelitum akachiningri, padikkrim, development, tovar, lapen lang, lapen ke ajat ajat a-development ta nelitum aphan nangpi asonte ladak nelitum ning arong parji. Ponchot si neli ningje chot parji. Halaso ahavar along penang an atum ke sai kachotiki atumsi ke-ong athe longle mesen. Hidi longle along sonni asai alanglitum aningkanvang ta tiki. Sok tiki ke aphrang bokbok lapen phurui athe heihui ta chiklo jon phli an tikisi puthot sok ta tiki ponthu. Isi ningduk meme alam abangke Sabuda along West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along thangnat ta tarpangthek theklongle lapen main entrance gate along sitame thangnat ketok theklongle. Kopi a-gate si kehingkram lo ma pu kedamcheng atum ke mathaji. Lapen Umler mate Umtingkrong aroi along Meghalaya pen West Karbi Anglong nangkelut atovar adolong along Karbi Anglong Autonomous Council EM Prodip Rongpi pen kangthur along-e mate asinsap ta pangthek thekthe atum arjeding klui pen kaphalangno thekdamlong. Isi main entrance gate pulote haladak keton kelang asaikhi atum ingtangkring pensi donangji apotlo. Lasonsi tarpangthek sitame selam pon bombedet ajok hadak kedo atum sitame adui ahoi nonpu anta chini vangvelang puta pherangke angno pachinidun. Inut ningkan ingkoi susi kedotang Sabuda arong amekar Debarsing Maibanyang pen kaningje ateng ke ahokpet adui ahoi nonpu anta chini pameme lapen lason kejongthap ke neli kroi thekthe puta pherangke angno ningje. Laso ateng pulote hadak kethirkluk angthek kave ajok Kli-e, Umvang mate Havang, Jatalong lapen Umtili-e arong anta Assam le parlo ta kroi lapen Meghalaya le parlo ta kroi puta ningje. Sabuda along Karbi Anglong Autonomous Council pen tarpangthek ketarji kalisi konatsi laso tarpangthek kebidam ma lang-iktha. Abarim Karbi Anglong Autonomous Council Border Chairman keklem abangphu Pius Ten alangli adui ahoi aputhak penang an alam than pachinilo. Lapen la-an sose West Karbi Anglong pen Meghalaya adui ahoi along Karbi Anglong Autonomous Council pen kachingthur asai amo kedengji aphan ta alangli ahin pen kachiningri pado.